Յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Ողջոյն ձեզի, սիրելի հարազատներ, բարի լոյս ձեր բոլորին։ Յուսով ամէնքդ ալ Տէր Յիսուս Քրիստոսի շնորհքով ողջ եւ առողջ էք։ Այսօր Հոգեգալուստէն ետք հինգերորդ կիրակին է եւ յիշատակն է Աստուածամօր տուփին գտման։ Հայաստանեայց Առաքելական մեր Սուրբ Եկեղեցին տարուայ մէջ եօթը գլխաւոր տօներ նշանակած է Սուրբ Աստուածամօր մասին։ Հերթով, առաջինը Աննայէն, Սրբուհի Աննայէն յղացման տօնն է, երկրորդը Սուրբ Աստուածամօր ծննդեան տօնը, երրորդը 3 տարեկանին տաճար ընծայման տօնը, չորրորդը աւետման տօնը, հինգերորդը Աստուածամօր վերափոխման տօնը, ինչպէս նաեւ երկու տօներ, մէկը գօտիին գտման եւ միւսը տուփին գտման, որուն տօնը մշտապէս կը կատարուի Հոգեգալուստէն ետք հինգերորդ կիրակի օրը։ Ի՞նչ է այս տօնը։ Այս տօնը, սիրելիներ, հինգերորդ դարէն արդէն սկսած է տօնուիլ յոյն եկեղեցւոյ մէջ, իսկ Հայ Առաքելական մեր Սուրբ Եկեղեցին սկսած է այս տօնը յիշատակել 1774 թուականէն սկսեալ, երբ Սիմէոն Երեւանցի կաթողիկոսը վերափոխեց եւ վերանորոգեց հայոց տոմարը, այդ ժամանակ նաեւ այս տօներն ալ, գօտիի գտման եւ տուփի գտման տօներն ալ նշանակեց, որ տօնախմբուին մեր եկեղեցւոյ մէջ։ Ըստ աւանդութեան, Աստուածամայրը երկինք վերափոխուելէն առաջ իր հագուստներէն մէկը տուած էր դրացի հրեայ կնոջ մը եւ ուրեմն տուփի մէջ դրուած էր այդ հագուստը։ Եւ այդ տուփին պատճառով բազմաթիւ հիւանդներ կը բժշկուէին։ Երկու եղբայրներ, յոյն եղբայրներ, ազնուատոհմ, Կապիաս եւ Կանդիդաս, երբ Երուսաղէմ ուխտի կ'երթան, Նազարէթ եղած ժամանակ կը լսեն, որ այնտեղ հրաշքներ կը կատարուին հրեայ կնոջ մը տան մէջ։ Եւ երբ կ'երթան ու կը հետաքրքրուին, կ'իմանան, որ Աստուածամօր տուփն է։ Կը վերադառնան Երուսաղէմ, նոյնանման տուփ մը կը սարքեն եւ կը վերադառնան դարձեալ Նազարէթ եւ տունը, տուփը կը փոխեն ու ճշգրիտ տուփը կ'առնեն եւ կու գան Պոլիս։ Կոստանդնուպոլսոյ մէջ բազմաթիւ հրաշքներ կը կատարուին իրենց տան մէջ, մինչեւ որ զայն կը յանձնեն այդ օրերու, ուրեմն, յոյն Լեւոն կայսրին, որ շքեղ մեծ թափօր կը կազմակերպէ եւ այդ տուփը կը հաստատէ Աստուածամօր անունով նուիրուած տաճարին մէջ։ Այսօր ես, սիրելիներ, ձեզի պիտի երգեմ, սակայն, Տրդատ թագաւորին նուիրուած միակ շարականը մեր եկեղեցւոյ մէջ։ Երէկ Հայաստանեայց Առաքելական մեր Սուրբ Եկեղեցին տօնեց Տրդատ թագաւորին, Աշխէն թագուհիին եւ Խոսրովիդուխտ արքայաքրոջ յիշատակը։ Սուրբ Ներսէս Շնորհալի Հայրապետը սքանչելի շարական մը գրած է Սուրբ Տրդատ թագաւորին նուիրուած։ Մանկունք շարական է, որ կ'երգուի առաւօտեան ժամերգութեան ընթացքին իր տօնին։ Ընդամէնը երեք տուներէ կը բաղկանայ։ Այս տուներու մէջ ցոյց կու տայ, թէ ինչպէս Տրդատ թագաւորը ինք խոզի կերպարանքը ստացաւ իր մեղքերուն պատճառով, երբ սպաննեց Հռիփսիմեանց եւ Գայանեանց կոյսերը։ Նման Նաբուգոդոնոսոր արքային, որ երբ հպարտացաւ եւ իր անձին վերագրեց ամբողջ Բաբելոնի գեղեցկութիւնը, շինութիւնը, ինքն ալ անասուններու նման եղաւ, իր մազերը արծիւի փետուրներու նման եղան, իսկ իր եղունգները վայրի թռչուններու մագիլներուն նման եղան, ճանկերու նման եղան, եւ այդպէս ապրեցաւ 3 տարի, մինչեւ որ ինք ապաշխարեց եւ ճշմարիտ Աստուածը ճանչցաւ։ Ահա նոյն ձեւով Տրդատ թագաւոր խոզանման դարձաւ, մինչեւ որ Աստուած ողորմեցաւ անոր եւ Սուրբ Գրիգոր Լուսաւորչի ձեռքով անոր բժշկութիւն շնորհեց։ Լսենք, թէ ինչ կ'ըսէ Սուրբ Ներսէս Շնորհալի Հայրապետ այս շարականներու մէջ եւ ապա շարականի տուներու մէջ եւ ապա երգեմ զայն ձեզի։ Որդի Աստուծոյ, Հայաստանի թագաւորին բնականէն աւելի շատ հրաշք գործեցիր, քու բարկութեան գաւազանովդ անոր յիմարութիւնը իմաստութեան փոխարկելով, Ուստի եկեղեցւոյ զաւակները անոր յիշատակին տօնին կ'օրհնեն քեզ, ով Տէր։ Համանման բաբելացիներու բռնաւորին, այսինքն Նաբուգոդոնոսոր բռնաւոր արքային նման, անբաններու կերպարանքին փոխակերպուած, անբանական բռնութենէն նուաճեցիր Տրդատ մեծ արքան։ Ուստի եկեղեցւոյ զաւակները անոր յիշատակի տօնին կ'օրհնեն քեզ, ով Տէր։ Սուրբ Գրիգորի աղօթքներու միջոցաւ անասնական բնութենէն մարդկային բնութեան դարձուցիր, նոր ստեղծելով Տրդատ մեծ արքան։ Ուստի եկեղեցւոյ զաւակները անոր յիշատակի տօնին կ'օրհնեն քեզ, ով Տէր։ Այժմ, սիրելիներ, ձեզի պիտի երգեմ այս սքանչելի շարականը, Մանկունք թացայ եղանակով դարձուածք է, եւ կը սկսիմ բառերը՝ «Որ գերագոյն քան զբնութիւնս»։ Օրհնեցէք մանկունք զՏէր եւ օրհնեցէք զանունն դեան, որ գերագոյն քան զբնութիւնս հրաշագործեցեր Որդի Աստուծոյ արտակաւորն Հայաստանեայց, գաւազանաւ քո փրկութեան զիմարութիւն իմաստ փոխարկեալ վասն օրոյ մանկունք եկեղեցւոյ յիշատակի սորա օրհնեն զքեզ, Տէր։ Փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, որ համանման Բաբելացւոցն բռնաւորին ի հանբանից փոխեալ կերպարան հանբանական բռնութենէն նուաճելով զարքայն մեծ Տրդատ, վասն օրոյ մանկունք եկեղեցւոյ յիշատակի սորա օրհնեն զքեզ, Տէր, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանց յաւիտենից։ Ամէն։ Որ ի ձեռն մաղթանաց Սրբոյն Գրիգորի ի մարդկային բնութիւն դարձուցեր յանասնեղ։ ի բնութենէն նորա ստեղծեալ զարքայն մեծ Տրդատ, վասն նորոմանկ ունկ եկեղեցւոյ յիշատակի սորա օրհնեն զքեզ Տէր։ Աստուածամօր բարեխօսութեամբ եւ Սուրբ Տրդատի բարեխօսութեամբ Աստուած, սիրելիներ, թող իսկապէս ողորմի մեր ազգին, ամուր պահէ հայոց պետականութիւնը, անխախտ պահէ զայն, պայծառացնէ Հայաստանեայց Առաքելական Սուրբ Եկեղեցին, անսասան պահէ հայոց բանակը, պահէ պահպանէ իւրաքանչիւր հայ զինուորը, որպէսզի չարի գնդակ անոնց չմօտենայ, եւ Աստուած մեր սիրտերը մաքրէ, մեր հոգիները մաքրէ, որպէսզի, սիրելիներ, իրարու հանդէպ սիրով ու սրբութեամբ ապրինք, վերանայ ոխը, վերանայ թշնամութիւնը եւ հաստատուի սէրը, խաղաղութիւնը, համերաշխութիւնը։ Աստուած ձեզ առատապէս թող օրհնէ, բարի եւ օրհնեալ կիրակի ձեր բոլորին։